Hello, hello! Hi! So hari ini saya mau kasih tunjuk saya mau makan ini Atomy Tiger Milk Mushroom, okay, powder. Ini ngam untuk batuk-batuk pun boleh. And so good, dia ada vitamin C. So dia complete sudahlah kalau kamu mau ambil ini pun boleh. So dia cakap di sini take 1 or 2 sachet per day directly or mix with water, okay? So dia ada bikin garis-garis sini sudah, so boleh potong sudahlah begitu. Potong je begitu. Terus kamu boleh makan. Jadi kenapa saya recommend semua untuk ambil ini sebab dia sangat-sangat bagus, okay? Sebab saya sudah nampak dan saya sudah uji kaji ya sendiri. Sabtu hari saya ada pergi farmasi, saya naik buy milk mushroom juga dari farmasi lah. Tapi dia punya rasa sangat berbeza, okay? Atomy punya dia ada manis-manis masam, tapi yang itu dia ada plain sikit, macam ada kurang. So kepada yang mencari milk mushroom yang sesuai, di Atomy ada. Okay, dan ini sangat-sangat baguslah untuk kamu try and you can see the result after taking it. Okay, you can be beautiful. Okay, thank you very much for watching. And also, kalau kamu tanya di mana mau purchase to Habbo, okay, you can purchase itu di Atomy Malaysia Mall sahaja ya. Thank you very much. Have a good day.